Suriye'de muhaliflerin ilerleyişi hız kesmeden sürüyor. Hemen arkamda da 163 kilometrelik bir alanı görüyorsunuz efendim. Ülkenin ikinci büyük şehri Halep'i almalarının ardından tam günler sonra ülkenin dördüncü büyük şehri Hama'ya da 3 gün süren çatışmalar sonrası giren muhalif güçler. Dün neredelerdi efendim? Bir üste Hama'dalardı. Hama'yı aldılar ve sonra bugün Humus konuşuldu ve Humus'a da girdi muhalif güçler. Cezaevlerini boşalttılar. Rejim güçlerinin kaçarken terk ettiği uçak, tank ve zırhlı araçlara el konuldu. Ve muhalifler son olarak Şam'dan hemen önceki işte bu yukarıda görmüş olduğunuz haritada Humus'a girdi. M5 karayolunu görüyorsunuz. Şurada da M4 var. M4 ile bağlantılı olan çok önemli ve mühim bir karayolu bu. M5 karayolu Humus'tan sonra yukarıda Ham var. Şam'a bağlanıyor işte bu karayol. Şimdi yeni hedefleri de işte başkent Şam. Bakalım muhaliflerin hızlı ilerleyişi devam edecek mi? Tüm gelişmeleri aktaracağız efendim. Günlük haber kuşağı başlıyor. Yaklaşık 50 metre mesafemize bomba düştü. Evet, şu an kameraman arkadaşım Ali Kahraman'la birlikte havadayız ve bir hava saldırısı gerçekleşti. Şu an savaş uçakları havada. Bakalım, hemen gösterebilirsin. Tam da tepemizde şu an. Oldukça tehlikeli bir noktada gerçekleştiriyoruz haber takibimizi. Şimdi bir kez daha geleceğini ifade ediyor buradaki kaynaklarımız. Kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la birlikte cephe hattında bir hava saldırısına tanıklık ediyoruz. Bakın, şu an hala bölgede bir çatışma durumu söz konusu. Efendim, CNN Türk ekipleri de sahada, en sıcak, en yeni bilgileri sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Şimdi muhaliflerin iki çarpıcı paylaşımıyla başlayacağız. Konumu da takdim etmek isterim. Stüdyomuzda Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Furkan Kaya bizimle birlikte. Furkan Bey, hoş geldiniz yayına. Merhaba Meltem Hanım, kolay gelsin. Merhabalar. Şimdi önemli iki noktayı paylaşacağım sizlerle. Suriyeli muhalifler ilerleyişini sürdürüyorlar. Şimdi muhaliflerin de çarpıcı bir videosu var efendim. Satranç, hemen arkamda görüyorsunuz. Satranç hamlelerinin olduğu bir video bu. Bir saat kulesi, aslında hemen arkada şöyle bir göstereyim, göze çarpıyor. Videoda 2011 yılında başlayan gösterilerde buluşma noktası haline gelen ve saat kulesi katliamının yaşandığı Humus Saat Kulesi'nin fotoğrafı yer aldı. Gelin diğer paylaşıma gidelim. Bir diğer paylaşımda işte bir bildiri efendim. Muhalifler Suriye'nin güneyinde yer alan Dera, Süveyda ve Kuneytra'da bulunan gruplarca Güney Operasyonu Odası kurulduğunu duyurdu. İşte o açıklamada bu geliyor, şimdi de ekranlarınızda gördüğünüz üzere. Açıklamada varış noktamız Şam, buluşma yerimizse Emevi Meydanı ifadelerine yer verildi. Peki Emevi Meydanı neresi? Açıklamada başka ifadeler ne yer alıyor? Bakacağız şimdi, soracağız hepsini. Furkan Bey, önemli iki aslında çarpıcı, öne çıkan, biri video, diğeri açıklama. İlk yorumlarınızı hemen alalım. Hedef Şam, buluşma yeri Emevi Meydanı. Evet. Şimdi Meltem Hanım, biliyorsunuz özellikle 2010-2011 tarihinden itibaren, yani Suriye İç Savaşı'nın başladığı günden itibaren ve tabii bunun tarihi derinliği olduğunu da her zaman konuşuyoruz. Baba Esad döneminden beri bilhassa Suriye'de kendince demokratik haklarını ifade etmeye çalışan, Suriye'de kendi sesini duyurmaya çalışanlara karşı tabii biz daha yumuşatılmış tabirle demir yumruklu ama esas itibariyle kendi halkına katliam yapan bir rejimden bahsediyoruz. Ve bu rejim 2010-2011'den sonra esasında hem Halep, yani Şam rejimiyle muhalifler arasındaki mücadelenin artık kendi halkına katliamlarını arttıran, kendi halkına kimyasal silah kullanacak kadar ileri giden bir rejimden bahsediyoruz. Şimdi bu nokta tabii son 27-28 Kasım'dan itibaren yaşananlar da aslında tarihi olarak belki bu kadar uzun bir süreye yayılan bu belki hani ezilmişliğin diyelim, belki de bu güçsüzlüğün artık yavaş yavaş tersine döndüğünü de gösteriyor. Yani şimdi satranç burada mesajı önemli. Yani biz aslında bunu stratejiyle yaptık.
yaptık. Biz bunu aslında akılla yaptık. Biz bunu aslında ilmek ilmek ördük. Hep diyoruz ya. Senelerdir Halep'ten, zaten yapılan bir plandan mı söz ediyorlar? evet, mesela Halep'ten 10 yaşında ayrılmış olan bir çocuk bugün 25 yaşında. 15 yaşında ayrılan bugün 30 yaşında. Ve onlar kendi yörelerini, kendi memleketlerini kurtarmak üzere ilerliyorlar. Şimdi bu mesaj da önemli ama ben Meltem Hanım, bakın, bunlar algı olarak çok önemli şeyler. Bunlar psikolojik üstünlüğü kazanmada, bunu sürdürmede ve kendinizi kabul ettirmede bunlar çok önemli hadiseler. Videolar Fakat da paylaşıyorlar. videolar da paylaşılıyor. Yani mesela işte bu HTŞ'nin biliyorsunuz lideri açıklamalar yaptı. Dedi ki biz Şam'ı devirdikten sonra çekileceğiz. Yani kendimizi lave edeceğiz ve demokratik bir Suriye'ye doğru, halk meclisine doğru adım atacağız dedi. Şimdi bunların hepsi güzel. Tabii bal diyerek ağız tatlanmıyor. Ama biz yani Suriye'yi bir büyük fırtınadan kurtaralım derken, bir büyük fırtınadan, bir büyük zulümden kurtaralım derken başka bir zulmün kapısını da aralamamak lazım. Şimdi bunu yaparken biz Türkiye olarak çok dikkatli davranıyoruz. Türkiye olarak biz meşru muhalefetin arkasında olmaya devam ediyoruz. Ama sadece hedefi Şam'a oturtarak Şam giderse gitsin ve ne olursa olsun gibi bir mantık bakış açısıyla olursa bu son derece tehlikeli Suriye açısından. Çünkü biz özellikle muhalefetin ve her eline silah alanın ben Esad karşıtım diyerek o gruplara katılmanın da orta ve uzun vadede ciddi güvenlik riskleri oluşturacağının da farkındayız. Şimdi biz Suriye Milli Ordusu'nu desteklerken ve Suriye Milli Ordusu'nun ne yapıp ne yapmadığını, Suriye Milli Ordusu'nun hangi yönde hareket ettiğini biz çok iyi biliyoruz. Onların nabızları kadar yakınız. Ama HTŞ konusunda bilhassa benim bazı çekincelerim oluşabiliyor. Ne gibi? Burada yani şöyle söyleyeyim. Şimdi HTŞ'nin İdlib'de alan hakimiyeti kurduğu andan itibaren bilhassa Türkiye'nin Fırat'ın batısında özellikle Tel Rifat ve Münbiç dediğimiz bölgedeki kara delikleri kapatma noktasında ve Rusya'nın İdlib üzerindeki hesaplarının ne olduğu noktasında ve orada biriken insanların Türkiye'ye karşı bir göç kartı olarak kullanma ihtimalinin nelere mal olduğunu da biliyorduk. Şimdi Rusya'nın HTŞ'ye bakış açısı, Amerika'nın HTŞ'ye bakış açısı, Suriye Milli Ordusu, HTŞ, Şam üçgenindeki mesele nereye evrilecek veyahut HTŞ düşmanımın düşmanı dostumdur, yürüyelim, ilerleyelim. Tamam, Şam düştü, Esad gitti. Sonra HTŞ'ye dönüp de veya dönüşürse diyelim, hani doğru bir tabir kullanayım. HTŞ'ye dönüşürse ne yapacağız? Şimdi biz Türkiye olarak yine son ana kadar Esad'a çağrıda bulunmaya devam ediyoruz. Gel, silahları bırakalım ve bu işi kalemle çözelim. Nasıl çözeceğiz kalemle? Kendi muhalefetinle bir mutabakat metni imzalayacaksın. Yeni bir anayasal rejime geçeceksin. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bence şahsi Bu durumda görüşüm. ABD, İsrail'i mi işaret ediyorsunuz? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bence Esad'la zaten iletişime geçti. Esad'la bence görüşüyor. Esad'a şu mesajı gönderiyor. Bak, güvendiğin dağlara kar yağdı. Senin ne İran ne Rusya hiçbiri seni kurtaracak vaziyette değil. Ve senin selametin için, senin hayatta kalabilmen için benimle anlaşman lazım mesajını göndermiştir bence. Direkt veya indirekt. Nedir bu? Suriye'nin 3'e veya 4'e bölünmesi. Hayal ettikleri PYD terör devletini bir şekilde garnizon yapılanmasını Fırat'ın doğusunda daha stabil hale getirebilmek ve Şam rejimine de Nusayri Devleti adı altında küçük bir yönetim tesis etmek. Şimdi bu aslında Büyük Orta Doğu Projesi'nin de bir parçası. Çünkü Amerika açısından önemli olan Deir Zor, Kamışlı, Sincar ve Süleymaniye hattında bir blok oluşturmak. Bu bloğu oluşturabilmesi için de öncelikle Şam rejiminin, daha doğrusu Şam rotasını düşünürsek eğer, yani ben şeyle çok ilgilenmiyorum. Hama, Humus, orası zaten geleneksel bir rota. Ama benim dikkatimi çeken rota Irak'ın doğusundan başlayan ve Golan tepelerinden birleştirmek istenen yeni bir otoyol. M6 diyelim otoyola da. Yeni bir yol açılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla biz rejim karşıtları Esad'ı düşürdü mü düşürmedi mi ne zaman, buna çok fazla kapılmadan bundan sonraki aşamada Rusya, şimdi biliyorsunuz Doha'da bir masa kurulacak. Bu çok önemli bir aşama. Rusya, İran ve Türkiye üçgeninde oluşacak masada Esad nasıl bir vaziyet alacak? Bir soru daha soralım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump 20 Ocak'ta koltuğa oturduğunda, başkanlık yeminini ettiğinde Suriye politikasını daha kanlı mı yürütecek, PYD'ye daha çok mu destek verecek veya o resmi makamını mazbataya aldıktan sonra Putin'in önüne bir kağıt koyacak, Ukrayna senin, Suriye benim mi diyecek? Şimdi bunların hepsi birer pazarlık meselesi. Biliyorsunuz Rusya'da, Amerika'da bunlar emperyal stratejileri olan devletlerdir. Çok da fazla bölgeye bakış açılarında fark yok. Bölgede şu an için ne çıkarı var peki? Hani bunu full desteği neden yapsın?
Şimdi birincisi uzun yıllardan beri, yani bu Büyük Orta Doğu Projesi'nin 75 yıllık bir geçmişi Yani var. umduğunu bulabildi mi ki o bölgede? Belli bir aşamada buldu. Nerede bulamadı? Fırat'ın batısında bulamadı. Onu nasıl bulacaktı Meltem Hanım? Esasında ne zaman her şey yerli yerine oturacaktı? 15 Temmuz darbe girişimi başarılı olduğu zaman olacaktı bu iş. Başarılı olamadı. Çünkü 15 Temmuz aslında Türkiye'nin de o parçalanma haritasının içine entegre edildiği yeni bir serv haritasıydı. Bunu başaramadılar. Bu sefer dediler ki madem öyle Türkiye'nin güneyinde bir koridor kuralım ve onu denize çıkışını sağlayalım. 4 tane harekat yaptık. Oradaki damarları kestik. Fırat'ın doğusunda ve batısında yani Fırat'ın batısında ve doğusunda, özellikle batısında çok iyi bir alan hakimiyeti sağladık. Ama doğusundaki mesele hala bitmedi. Şimdi bizde kompartıman siyaseti gidiyor. Önce batısını halledelim. Daha sonra doğusunda da işte Kamışlı'ya kadar ki orası bence daha stratejik bir bölge. Orayı halledecek bir strateji ortaya koyacağız. Ama Amerika'nın amacı bizim daha önce Gazze katliamlarının sadece bir Gazze vahşeti olmadığını söylediğimiz gibi İsrail'den İran kuzeyine kadar uzanacak bir terör koridoru. Bunu da Siyon koridoru dedik, Davut koridoru dedik, başka isimler verdik. Ve bilhassa Fırat Nehri ile beraber Nil, Fırat ve Dicle arasında da bu yönetimi tesis etmek.